Кӗрхи тапхӑрта миҫе ҫамрӑк ҫар ретне тӑрӗ? Хӑҫан ӑшӑ кашни ҫуртпа хваттере ҫитӗ? Ырмаҫӑсем часах вӗҫленӗҫ-и? Ку ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсерен Чӑваш Енри 100-100 каччӑ ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫе пурнӑҫлать. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен тӑсӑлакан кӗрхи тапхӑрта салтак аттине 1294 ҫамрӑк тӑхӑнӗ. Вӗсенчен 120-шӗ наци гвардине, 10-шӗ Раҫҫей Федерацийӗн президент полкне каясси паллӑ. Хӗсмет вӑхӑчӗ ҫулталӑк кӑна пулнӑран хатӗрленӳ тапхӑрӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫарпа патриот вӗрентӗвӗ, ҫар специальноҫне алла илме пулӑшасси, водительсене хатӗрлесси пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑксен сывлӑхне те ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта салтак ячӗ тухнӑ яшсен 74 проценчӗ ҫар ретне тӑма юрӑхлӑ. 2020-мӗш ҫул тӗлне ку кӑтартӑва 79 процента ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑри 15 районта ӑшӑ панӑ. Чӑваш Енри темиҫе районти социаллӑ учрежденисене ӑшӑ ҫитеймен-ха. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Владимир Михайлов мӗнпур ӗҫсене ҫитес вӑхӑтра вӗҫлессе пӗлтерчӗ. Мускавра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри «Ылтӑн кӗркунне» курава Чӑваш Енрен 400 ытла ҫын хутшӑннӑ. 26 предприяти тӗрлӗ шайри 65 медале ҫӗнсе илме 26 предприяти тӗрлӗ шайри 65 медаль ҫӗнсе илнӗ. Сӑмах май, паянхи кун тӗлне уй-хиртен 700 пин ытла тонна тӗш-тырӑ пуҫтарса илнӗ, 18 районта кӗрхи ӗҫсене вӗҫленӗ. Кӑтартусем япӑх мар пулин те уйсенче тата тепӗр 390 ытла гектар тыр-пул пуҫтарса илмелле, 120 гектар ҫӗрулми тата 290 ытла гектар пахча ҫимӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнама хушрӗ, ҫанталӑкпа усӑ курса мӗнпур ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламаллине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Адушкин.